I Gineftao na Fotfot. Mi chalan na sakkan tåtte, i fetfot niyok numa'fanlå'la' i taotao i tano' Gåni siha. Siña i fetfot niyok mafa'na'an i geftao na fotfot, sa' meggai yinimå-ña siha gi i lina'la'-ñiha gi i ha'ånen i taotao siha. Ti gi i nengkanno' ha' na mayuyuma i fetfot niyok, lao lokkue' gi i kinahat guma', fina'tinas fanmaolekan, guagua', godi gi i sakman, guåfak, yan palu siha. Mayuyuma ha' i fetfot niyok på'go nu i taotao i tano' Gåni siha, taiguihi ha' gi i manmaloffan na ha'åni siha. Tungu'on ha' na siña i fetfot niyok lå'la' 80 guatu gi i 90 na såkkan. Sumen lå'la' gi i mineggai-ña na tåno' gi i sanhiyong i tano' Gåni siha, yan i fina'mamaipe ha' gi i ha'åni. I hale' siha, fotfot, hågon siha, tuba, sensen, ha'iguas, punot, yan i tinekcha' siha i manakkilo' gi fetfot niyok. Yanggen dumådangkolo i fetfot niyok, ginen i siniso' guatu gi siña manokcha', meggai yinimå-ña gi i kinahulo'-ña. Ini siha i mayumå-ña i geftao na fotfot nu i taotao ini na tåno' siha. Mayuma i fetfot niyok gi i kinahat guma', håyon guåfi, sahguan, guåfak, fanfamaolekan, tåli, la'yak sakman, låña, tuba, nengkanno', gimen, åmot, yan palu siha. Siña i hayon i fetfot niyok mayuma gi i haligi gi i kinahat guma' siha. Meggai yinimå-ña i hagon niyok siha. Siña mayuma gi i tampen sanhilo' guma', tinifok fanasonnan, sahguan nengkanno', fina'beste, tinifok guagua', sahguan få'i, tinifok gi i la'yak galaide' yan sakman, yan palu siha. Åtof mafa'nana'an i tampen sanhilo' guma' siha. Guåfak mafa'nana'an i tinifok fanasonnan siha. Kottot mafa'nana'an i tinifok guagua' siha. Katupat mafa'nana'an i sahguan få'i. La'yak mafa'nana'an i tinifok gi i galaide' yan sakman. Tuba mafa'nana'an i chigo' ginen i pengka, ya mayuyuma gi i fina'tinas mames na chugo' yan binakle. Mayuyuma i sanhalom i pinot gi i fina'tinas tåli, songsongguan, yan gi i tinituhon guåfi. Siña i sensen ginen i niyok mayuma gi fina'tinas å'paka' na chugo' hånom, yan makånno' ha' na maisa. Siña i sensen lokkue' mayuma gi i fina'tinas låñan niyok gi i palai tataotao. Ma påpalai i tataotao-ñiha i mane'eguihan siha nu i lañan niyok, ya ti u fanmanengheng gi i halom tåsi. Sen mames yan minaolek gi i tataotao, i chigo ginen i aplok, pi'ot yanggen gof maipe i ha'åni. Ma yuyuma i ha'iguas niyok gi i sahguan gimen yan nengkanno' siha. Gi i fanfa'tinåsan nengkanno' siha, yan pinigan. Siña ma fa'åmot putin tuyan i hale' i fetfot niyok. Guaha tumåtampe i yamo'nana gi i tinekcha' niyok, yanggen dumådangkolo ni mafa'kukula ni sesso mayuma yanggen manutuba. Enague' ta'lo i guinahan i niyok. Hågon. Binga. Baina. Chinalek. Daddek. Aplok. Pengka. Måkson. Månha. Ha'ef. Ba'yak. Nuhot. Gunot. Punot. Hagamham. Hagåsas. Låsas. Patnitos. Haigue. Håle'. Ha'iguas. Fåha'. Meggai na gineftao i fetfot niyok ni na'i-ña gi i taotao i tano' siha. Minaolek gi i tataotao. Kinahat guma'. Fanmaolekan siha. Tampe. Sahguan siha. La'yak galaide' yan sakman siha. Yan palu siha. På'go, manmanananom ha' i taotao Gåni siha fotfot niyok, ya ma yuyuma gi i mineggai-ña gi i lina'la'-ñiha. Magåhet, gof geftao na fotfot i fetfot niyok. Guiya i pilang gi langet. Guiya i pilang gi langet. Guiya i pilang gi langet. I palao'an, i palao'an. Guiya i pilang gi langet. Fanlålai! I palao'an, i palao'an. I palao'an na'an i taotao siha. I palao'an. I na'an. I na'an i tano'. I palao'an. I na'an i tano'. I palao'an. I na'an. I hinagong i tano'. I palao'an, i hinagong i tano', i palao'an, i na'an. I pilan gi langet. I palao'an, i pilan gi langet, i palao'an, i na'an. I na'an i sengsong. I palao'an.